injir ik marli bong marli ni marli atum nang itum pan kadu babe apanta ilitum ron kacedan ron kacesong akardom pilo kardom ilitum ron si kacedan ilitum labang salam aprang bencini nedet apot ilitum adet kivir karbiatum ke ron kacedan akhai gali puamat cedan su tedet kangjang aron pen da cedan su tedet kangjang aron pen ron cedan nangji pilthia thak munit atum adet kacerai lapen akhai kacerai apotsi ron kacedan lake cedan vek nang po lapen kacedan lo pulatante ilitum ahotur ilitum a enemy komatma labang ke ilitum chini vek nangji ilitum aphan la schedule kitab pen than lo itum adet ke la schedule pen si kim lo dak pulo karbiang long dimasau ba khasi hills tame garu hills tame mizo hills tame la an ke la schedule aron ben si kim lo la pen dak pulo dak ke tribal areas la pen tribal atumsi dolong chotpo usi dak pulo ante tribal atumsi dolong chotpo pulo tante tribal kaliatum kiwang lo nang kilut lo pulo tante ilitum ahotur si nang kilut lo po bangke itum chini nang jiapot lo hake cheng benta seta ilitum la chini ne tiki non anda ka chini ne tum dolang ka chini ne potsi hala BJP long mo benta pulo BJP ke lage Bongo Sena Bihari Ajati Party lage BJP tumati di Bongo Sena Bihari Jati Party lage anke hala so Bongo Sena Bihari Jati Party along si itung karbi itung dako ke dodon tu omor sim tahadak si todon chim lakan ke hala tuliram long han tahadak si todon chim yo la son yogi bichu lakan hadak son dak taksi hala kacini ngelang epok doko ke ho patun ta apok ben pen chipon se adak todon chim laku ange mathatha hai itum ke itum ahotura birudhe sige chedan lo alang itum ke itum ahotura long si dodun tu ko ante mo itum mage chethan li se itum ahotur bhange perem ji ke athema itum aron ban se claim ke di hala to man perem me ki itum mo rem det po ante hala elitum munit atum todun chim chamatum hala tum asumar tum kopilo ke kasi plang po hala tum terak rede jima bang jong sit pusit sit se de jima la tum pan di kalima galan hala tum ge itu mapan kabitri tum lo ingraji pen pulote kabitri tum lo hindi pen pilo pu bitri bangge tek se de mahala kursi में कहा ये ठेकिए पलो का बिट्रे पलोते इतुम along si donangi seta halang itum hotul long dudun long jadi amat itum abirudesi itum fasin nang pe rem je fansi claim tu long laelo itum panaga bitre ala tu nasi BJP Congress tum long ke dutunan lapen non hala GSP puget GSP ke non ke tos ke cerai churumati di la solang ning do danji mohala vote ki pelong tos ta doge doji seta hala APHLC ka lilo hala ke GSP tu ili tu mahotura tu hala bangke la si hala ili tu mahotura long ber tu rong te ange ke chok chepo ako la pe ber rong dia fansi la BJP tu ke claim chen nam lo hala soa GSP amone da pan ke wan hade lipen da ke do amone ta gali
laki komannya sang ma thang da sini ni elang lige horjun bare en loge thek salama ni lige sini aja ding lo mune phangke no laki horjun pik nonan da jun pik lati kang hala horgi jun nunge apokta tilor ke ti mati di la apokta tilor hoi hot lo ko yanan ing ni pe me ke jot ting ti la sonju ang hala phan be rong lete sita la bangge bhadia kahe no polagai la si election ki dama hot election ki voter list voting ke salam dama hot nang litum kachuning rilo horjun mera tum sita la soni ke jun je nang po hogalam la ke dei kachuning rilo hala voting tanggat pen jun dame ning hang an jun tu dame la bangge ya hupe eta la bangke chewe masila soni bangke ning me set masi dam nangi jisik pen lor jisik lor be se dam nangi to salong ge ber nang ne lo ke sialong sinon ge ber bek nang po to sa bangke akam dam etlo mupen ta ning ye etlo to sa bangke la ke abetarita ik det lo ik det amala di ting tos ke mati amat ang rujo deti ang rujo det amala betarita ke banlote ke sit clovor ti ke mati di clovor lo amat alita nangge cek tu pu anlo amasi nili tom labang enang nek mamasala BJP tu man hotai kok lo ala tu man ari paci puk bom na absolutely non itu gen ening tungte halabang sorni ko pilo mga jeplang nilinang ito manang tanpo BJP ito ko pilo mga ikem ilitom han tos kape enlong lebdet Japan loksi alang litum ha delipen wansi poisa pilo lapan ha deu pani kedo asamis atau pusipu lapen bongo sena atau alang litum wansi halaswa sang malong pipilo ne thon nam lo chap ta thon nam lo ra khom lo la si nang thu dun vek nang ji puja ke han alang li phan si amon ji ke TMC amoni Trinamool Congress amoni alang li phan Trinamool Congress pa papi thur dun dong le dat si GSP pen si papi thur dun long lo GSP bangge lata MP dohalatum MP amenta Supreme Court pen cancel to edhalatum manjanda GSP do manje MP ja we nun halatum ye jokta we halatum ye ke dam thulu la pen hala tor saban ke free symbol free mane halada nomination ki pidang kapaprang cheng bangsi long nang po pusi arona long ke to amat pilo la tumbiwi ni tompan noksa la simbol nang PR ni meeting dolo DC la pen election ko observer tumanda dolo la pen ke independent candidate ASDC tum da do GSP da do nili tum da dolo amat hala la so sang mata ke chenga ko bangge oni tos nang nilo tos ke PHLC tum sikada envelope ha tum lepe enana pulo yo tos nang nilo pulo kipuge football ka melo le ke NG pulo ama hala so DC pan telephone pen ko mat ni nang hangde mahahema lo pondet ha ang office lo pondet meeting ke doa dim pen ha office lo papilo chok ama hada un an in check lo kom lo hang song pen ko mat lo neban ama si DC bangta o ni ke nang piu lo torske kunang ngerang lo la pen ke hala la so sang ma phanta intan ke hang pon batai ke thom batai phli hang pon le thot lo nang check kroi do nang neloti tos en vekni na puyo en ite nang pe thop baji por kom lo atik te ala acap ki piehot alang li sohi ki pidum det ar kom ama sohi do kom lo ka che pheve lo alang li nang phanam pe thop baji puyo ama alang li ta phike one tosi en vek po puyo lipo alama tosi en vek po football ke en elo amat an ke
upaya we hadisi tak kroikre halatum tak ala GSP tak kroikre amar ha pike neli tum pan tos ke nang tijok laje BJP tum se nang thilo ne thibino mangke amasi neli tum aprame dagi pudo tos jong se nang pipete ke sile nang pino pune tum pu ni tum chema tha et lo pranta tos le long le te tos manga kam da we a velo kapathe ang kam itum claim et lo kapathe ang mane kapachini akam ke claim et lo apot akam sinone ke claim nang po ili tum ke puvel piti je ke chia tum men ili tum intan eji puvel piti tos pen ke intan no dak ji la si ma tha thulo la pen ke aku pa long le patata intan eji pu ili tum pulo tos pen intan no hapul la potat tos bang ta bang acid liche ko pulo ma yo la masine to mathalo la bangso ke sisi melon te pukang ti pakang yo ai tung ke pudi pe ot kre nang pang ti la nang pulo la mangge la be election ke hai la te kang ti lo la ti in ting ton te lo ti election ke hai la te kang ti lo nang dala nerian da di ka dala puer lo kang ti nang to mo la yo na te plan ke la si Arnam da nangarap dun lo chini lo Arnam da nan tum tos pe inti uneti kesi le no pulo yo Arnam na pudun la si Arnam bana choro lo empu Arnam bana anke ili tum kopisi karbi inglong arat atum chelang pet nang ji pugo pio podar puge atiki ili tum pan kopisi la nang pasi chocolate titi lo Surihini rahini aning kan pen tribal tumang bong karbiang long alo kasi chok kaya tenga karbal nang duolo kuki pen nang dolo kuki pen karbi lapen kuki atum deta dolo lapen ke dimasa pen karbi lapen dimasa pen mar atum lapen ke naga pen karbi rengma naga pen karbi khasi pen karbi di ini tum kaya chok kaya theng kaita ki puge border ti rainan pubom titi hala di masa pen alam manga border tawi hala tum manga border alam da kali ringma pen da border alam da kali seta ini tum phana pai si chok kaya titi lo ili tum along le na ke thido na tum bangke mongoli pen bihari tum la pen nogong district na tu pen ke Assamese tum na ran thidun na pen Golaghat district pen da Assamese tum na thidun pen Hojai district na tu pen ke laga angmun ke do tum na thidun na pen Bongoli tum na thidun sita ili tum halak tum pen chi chok chi ko pe pon lo ma tha tha la salam nang ki thidun ja anut ka pre kaya chok ili tum ka chok ka anut ka pre ko pe pon lo lan we itum ahotur chi chini ne kalimagalan ang gedak si kidyo long ipuke nang tum tribal adet pu karbi adet puli buali dimasa adet puli putrali khasi adet puli putrali garo adet puli putrali rengma adet puli putrali kuki adet puli putrali syam adet puli putrali boro adet puli putrali daki puke tribal atum an adet udah bangke kipuke la hello alam bangke anke itu mana pasi chocolate ke pia podlo itu nyong si chocolate la ning isi do delote hala itu ahotur tum bihari bongalia tu hala tum ke awal sai nang long dun bom poketi abatai tinta alang itu bongali bihari atum kape hai kang tum akar bi aphan si pape hai lo kali magalang ke hai ke karbi hoglo tuliram de karbi lo horen singh be de karbi lo lapen ke omor singh tiso de karbi lo rup singh teron de karbi lo se tahala tum aphan kape hai kang tum abin no matung malatum lo hala kape hai kang tum ke bihari pen bongali tum si kape hai kang tum ko pe po si hala tum bal pe hai kang tum lo hala tum take pic puma kali lo take ten nei po si kape hai lo take ten nei lo te hala tum aphan
aning hang alik te war pon ni pokedi yo la pan si hala tom pan ka pe hai la si hai he ko ke autonomous state nang ji pu po hai de le te autonomous state nang ji pu ta pu hai hello atema hala tom hala ka pe hai ve ka tom ning jeri pu kok titi Bongali Bihari tum ning jeri pu kok titi autonomous state alam la pen Bongali Bihari tum la 6 schedule alam da ning jeri pu ke pu hala tom pa la si hala tom ning je hai ke nili jakas ke do ho je dan dunu ha India government along home ministry along judicial ni alam nili fansi jakas ka pi pu bodi nili hala bangso nili panang dai puke nili boleh chief advisor nili hello ka budi ki pidun a chief le nili thanun po nili lam ga sabta korke ala tu nili pulo itum autonomous state ke hang ke lake politik ke la kampina la 6 schedule ke political document lage political kitab lo la pen India constitution da political kitab lo la potsi apen autonomous state da political postulo ani ke hang itum political kali puge la kai kachi cho bay lo di emit hang si ke kap kachi cho bay lo lage mane इंग्रजी tu self deception amit hang aphan kachi cho bay la bang ke amat elitum Cicu bayi turong lo la sinili halo pudun lo son ke chok che ahokalam siningje nai pulo apang epiaje sia huta ahokalam siningje titi mo Mr. War do alang lidu 1952 pen 1952 pen nili puda meeting dun bom lo hasota meeting itu hatura Tura ke do ia theke Captain Williamson sangma ke CEM wala ta Tura garo ia sa CEM alang di si ke hang 1954 ningkan Tura lo meeting de tulo itum Hill State hanganang pulo amat Hill State hanganang puki prolong CEM atum pan an hang etlo amat ilitum a CEM abangke lake khorsing terang alang li meeting dun dede Anji puke toar he no angpu sita ha haflong pen toar he no muchot abangke haflong a CEM kotlang pudo hala pangsu hala kotlang abangke dun anta ki puke korsing abangke toar he no ang amat dun dede abinong ke lang aningye dun tikte thang ka chini ne la pen tribal atum long che lang dun ning tumti alang li karbita kali alang li dimasa muni yo alam mangge arong ke dung ke klan supu alang itum arong terang ka jeplang dun nadim akur ki dun nadim dung ke klan su alang li rong khorsing terang rong ki dam dia towar awe non anda awe towar alang li anta ini tungge menbor khorsing menbor pul itum ipupu alang li personal li ke ini tum lang e pul ke pulo punolo seta alang li thang ka thek thede la si kitab long tok lo khorsing men bor ke puhalada bang areng ke long official tum si kitok khorsing men bor ke bosta son pu nun thup puhalada ang kaning ye wada ke tok kitab lo la son lun thup atum phansi ilitum ke election ka pe hai titi ilitum ka pe hai ko pe pon lo ilitum ki tin ke ok pe chulong hor pe chulong lo te ingnek ang lo te lahi lo ke menai puti tung jitin ke la si ingnek ang au amen bar wa amen ta ke du soi terang abang ta ingnek ang na MLA pusi amen ke du dei anke itum jitin ke thak ok cholong nei dei than ni la ta ke ong ta ni than ni bak chudun long nei poisa pharoi si bak long nei hala so ke pharoi si ta li sikai si jel ko sikai si bak ba aduli pulo aduli bak long dun nangji lahan lo ko we chudun long nangji la na etunge kachini aprange la pena jok la bangso election po abostu ko piloma election ke la kachini ne pena jok ituma det virang ko pisi virang po pulo
non BJP atum 2021 aningkan long recap ke bang kecil tuhan pidat lo jok sini lo ke di long recap ke pi kam ke the long recap anta ini tu aning ke pumpe tum dolang non anta itu aning ke pumpe tum dolang la solam itu mah deksi long recap ke bang kecil tuhan pidat lo la BJP tu anke aku la tum pitu bombe de jipu agarantia we la tum pitu bomji jong si pi hai bomte la hello ilitum aron ke cedan ke nona bang ke last kijut si aron lo pu ilitum ki pu inang kok non ko ako isya bang ko pia posi itum ko pia posi itum det ki vir lo pulo ilitum adet ke nang litum mathaji ko nasi ki vir lo la anda do pu bom ila kali Faruk Krisir kebra pokebra isian ingkan itum apai karbiatum bang paro muluk angbong karbiatum bang trok ner kebra ner kebdo 88% karbi lapen tribal atum panglum at 96% itum lapen non tribal atum only 4% halasuhut 4% bang pibe halasuhut non 2011 aningkana sensas long ke klang pilo karbiatum non ke bang phalong bong pen bang phike bra phibet lo la pen kar tribalatum pang rom pet non ke phoke bra phobet lo bang phok dong la son ver di ti do ni lingam ning ye te kai ta la poi dia la lam ampoi ye do chong po ta la mai ta phere tu dok lo ne pi la pule ठीक ला माइक ठीक किच्ची तुमसे के सलाम मैंने का मती ला लाम में ला से निंगे बम दे ला ता थू होगी बम ठीक अमर चुपल ला से दी इतुम नन के बंग फिके रा फिवे लो अंते माथा था कारबियांग लो कारबियांग लो pu amen ka pe do bom ilang pulo tante bang phaluang bong pen karbi ong e nei sita phoke rai si do nang ji ong e nei sita non phike ra phivet lo ante alam mang pilo karbiang long avelo la hello alam mang karbiang long avelo la karbiang long avelo puke sortar government dum chini la pen hala bong ali bihari dum chini itung karbi to mana kachini ne yo itu mangge cicini tu te lake lam so pusi mata di do ke pusi mata setahal a percentage along si bangelang ji yo government along te a percentage along bang phalong bang bang ko anlo pula ke percentage pula halalang te itung ke plike ba plivet lo angge itung phoke ba isi nangi ong enai sita ante karbiang long kalilu la si karbiang long bir tang lo puipu lapen suri hinira troksian ingkan army itu akitab tok lo survey et akitab tok lo karbiang long ke vir et lo hadal ka english pepu karbiang long is a lost district pepu because the awareness level is extremely low kachini neta pure karbala army itu pu karbiang long ke vir et lo athema latum kachini neta akele thupi ya omadlo karbiatum kachini neta akele thupi ke rong ason ke baru halatum ke rong lo halatum le det kachavi atum kali det kachavi atum CM MLA MSC EM atum si kachini neta akele thupi puda matlon de kang wai la sa kachini neta akele thupi atum ye ilitun kang wai ti ke la hello anke ilitun ta chini kachini neta akele thupi lo te kachong wai dunji ta thek de puke thek de ti ke posi tu man de ke ver lo gente la sinitum non election ho ko madne congress
BJP tum kita wan ma nangai than wan we di jok ta wan we alang itum nangai than nge pilo hem so nang people budi pai khana nang people di la towa silang det po lang hut nang hut pidet po la pen ke aku pidolang hala oruno doi double nang people puno na ba igi putu la pen ration card nang people job card nang people sida nang tuman sakuri nang people po bang pupe di pupe hala mangge yo la pen kit ni tum vir tang lo ki vir veja phan dep ta ki vir veja phan ki chiatum aphan plum po puning ye di ning ye hala tum la pen itum karbia tum tribal atum khasi atum garo atum tiwa atum pangtang nang puning ye di hala tum slogan ta hang he hala tum tribal unity to hang he hala tum hang hai he la pen hang he hala tum ge athema tribal unity pawe det nang ji hala tum ning ha la sinang litum ning chi binon 2002 aning kampen suri hinira hini aning kampen si tribal atong bong kachepiti kapaye chok ke ong nei ke cheng 2002 mathatha mat la halada dispur long mat la jo hala so kachari to mat lo kachari to 2001 aning kampen toron gogoi budi la pen hala song bong kang tang nei minister ke mat lo Himanto Biswa Sarma budi ha 2002 aning kampen Himanto Biswa Sarma la gente la pen DGP ke mat lo Khogen Sharma di Mopen Dapulo akur kang tui project kromatu Sharma akur kang tui project kromatu alang itum si keja ala so ante hala tum take o pute ko pia po si ilitum apan paji chok paji thengwere lo take o pulote paji chok paji thenglong le det nangi ning kang samben dolong nangi pusigi punang ikente Pia po hala tum la son kapay chok paji thenga kam hala bang so claim to wrong nonta alang itum han hodai koklote ilitum aku chi tu che thap the de jima ilitum apan aku paji tu paji thap tu laji ilitum hala ka chi tu ke thap un hot si hala bong ali bihari tu nang chan tu bong le po ilitum han po refugee camp nang bi po sang nang peron po itum pan halatum nang keron dia tum ta bong ali bihari atum le po anke halatum abos tu si dak nang jor le po ilitum pan nang penam le po ilitum pan nang ron le po nang ron po government tum si nam si ilitum nang ron po government atum bil ki piji ke halabong ali bihari atum pan se pile po kente ke plangi halatum po kente la son ke kembo mo potsi non ta halatum in tangare lo ke di ilitum chini lo mobile phone ki otuman muna chohan pu hala otorik solo ne thela kan do eba alang lisi mobile phone ben angi wang kang ton bodi karbi to man la pen ke hala tuliram rong hang phan bodi kang ton tuliram rong hang hala phan ires hai luma hai hede hai he la pen sang the phang chuo long le bang high court pen order do etno hala Narayan Chauhan la pen komat ma jong amen la tumbang hinia bihari to phan eviction ra sang the phang chuo phan long le p2 voinon high headed to get to Omar Singh tisoge to March Troxiarni March ke dam tan Troxiarni si alang litom phan eviction claim po claim high headed lo ke di ako PGR VGR long lepen eviction ji pu tuliram long hang lepen Omar Singh tisotum high headed lo ke di ki puke election high nang ji halatuma vote pen lapen hala sohot abar sai na chu end ke congress hatum endun si ha assembly long paningjelo la bihari tom phan
PGR VGR along lepen eviction ke unconstitutional. Constitution ating kali. Lada constitutional. Constitutional along ke lagi tok elo nang tum Allah cisilam ra halos so Allah ating pen la PGR VGR along leta job to pacerai long li tu saya ketok. Assam Land Revenue Regulation along siketok. Andeng sukriner ke along siketok. Nang tum la eviction la PGR VGR along lepen eviction at nang jipu siada ketok la pen eviction ta anotis pipe pinta hala tum han eviction nang jipu siada ketok setan non ke alang litum eviction haidet lo election hala tum han pe hai tu dete ke eviction jilang kalilo akapre along leta che right to tap siala tungi putu po ange karbiatum khasiatum garotum tiwatum ini tu along le vir vedat jima virpo development amen NC itu madep virpo itu malong le virpo non het itum tiwa tu malong le dak the odo tiwa tu malong le ladak lang nang teng thip si atum latum hidi panglum edji pukalim kana tiwa tu malong le ningkan potro aprang nilimang lo tiwa ta tribal along le lo tribal la tu along le ta long lang panglum nang nipu dak iputikang tang do la sol amiting along le ta ho Pisia panglum po hidi ke inglong ajo ke hidi ke do puke ikopai ke me lage hidi ke pangjok vek nang po la si nilitum dak la ilitum manifestolo EPHLC manifestolo nilitum la si Umpanay Valley Development Project NG punitum nakato Umpanay pula te umsuway kadong itan he umsuway putsari betelo Development Project and VG nitum kumanne BJP tum Congress tum lason ng ninggino ma Ningjeje latum dakchot kali nang itum kedamlong atum gen ningarong pigi ke tek damlong halang lokso karlu ing tulpigji setahalat badet lote bharia thoi hadak do sok me pik la itum halat acherai nangi ange non BJP tu cuma thaga pilo lang lokso halabang so hindi beteta kopi mayong do Solar bangali hala. Sainik school siya taksi ke bidang jipu. Along leche right tip jipu. Hadaksi Sainik school siya taksi kim tip jipu. Kopi yang iklan ki Karlen ke Karbia tu masuk do ke di hada. Hala sok pati kilong leder jipu aphan Karlen dam ke. Non dakta nang tomhan elektrik nang jipu di pugedi. Anje elektrik nang biji nang tumapan Mary Hing nang biji production kim tip ji puge lang pang lum lap ji pu kopilo Karlen dam ke nang tumai higi lang pang lum lap ra nang tum kheti pa cho klem long le dek ra papi duk nang propan bodi kali mahala ni IAS ke di ni bang cini al nam bang na peri ni ke cini de oh ni tuhan development tu ha development pulis salah nanti orang kaprek boleh klaim ni ke cini de ni lidah kali lah cini mendapat kar putan ninjepik lah salam mendapat kar pu inut aledi alida do aloso alida alang lita pupik lo tribal tuhan development pupo ahi diteng pitip titi nang tumpu ninje olo lah salam hala non umrong so dalo umrong so puana thoi ke mege di karbia to malong le amal ahidi non lanteng tip parlo lang panglum tip ke di karbia tom ko na ni hidi choklem long roma avide khangjang hala tu umrong so non hala son lo dagna je plangi lapen ke lang lok so ta son lo biji lapen ke nilitum pulo lasi lang lok so Valley Development Project nilitum hadak MDG daksi tokpolo lapen lancho tagalila hala pong langso aroy
phong langsung pan ke bang ke cie tom amenta la praksi koliani posipu ha soki hola na tu soki hola pen alulote borpung tarapung puadim nang itum dam long le lang bon ke dam itu warawe hada ing nara josi dio ke hat ponanji nelita motorcycle pen anu na tu neli motorcycle sulai o bangali de la si anu na tu yang dun ling si tun lo la pen ke netung ke dam ajo ing nara horsi dun to warawe ing nara nin ke tan sobali la soning we neli tum hambol pung ke tara pung ke le ajo baji crazy lo muni tu mek jang edlo la si kang tur tu si neli tum pan han an kit tun tu si make it for si hala dak an kit chu la pe hadak si ja i kok la soning we tara pung da i kok lo na koi ti sorong da i kok lo neli tum bor pung da i kok lo hada neli tum 2020 ning kan ke dam hala da an ke la si non nilitum dag manifesto long pulo la phong langso valley development project ta endapo nitum election highlight komat ni a congress atum puan ningkan toxic kep hailo halatum ningje hailoma ningje thek loma la sonalam kem thek loma nitum ka ningje chot kali akam lage kempo la pen ke lan chot kali ha di masa mai bong pudo mai bong valley mai puke sok pulo bong puke atibu pulo sok atibu hada sok dopik mepik di masa tu madim amat non ke pilo cuma tha hadar bongali bihari tu manda hempa pikim tip amat ahi di pawede nada la sila ke dolar anta hidi lapen kape metu jipan sok kapati kitulong yapan nelitu mahadaka my bang development project ta claim that populo lapen ke ha dolang jinam valley pudo hadaka jinam valley development project ta claim that populo neli MP apan matidi had di masa alam tamat hadam nang kokedi hadaka lasilaan ta claim po di masa tu apan itum panang pasi chok nang pasi teng lau nang peti lo jar chim long usom mara tu pan for pli bang pli keprai si bodi ka peti la sohod neli khang don pik lo halai hoi alam non ning yelo da ding weret po neli seta heno seta hala sohod neli ta klem don pik lo seta on ediat lo hala sohod ke neli ke government officer lang ha Guwahati sido hala sohod neli nang dun plut talong le hello so la si nang dun plut long le der lo ha chi piti tu ha kan si nang le dun lo ki khang dun ke sita ni kep tu ke neli tung khang dun lo ka pa chi piti long le der dia phan sita pa piti akam etem ma tum lo la an ka pa chi choko ye theng ka pa chi piti akaman Assam police atum si iklen Assam police tum si ka piti Assam government a agent atum si la karbi atum karbi la pen khasi atum angbong Garo atum pen karbi atum Naga pen karbi atum Kubki pen karbi atum Dimasa pen karbi Dimasa pen mar atum kapachipiti anke Assam government a agent si ke kem lalaki itu